អគុណច្រើនសុផាតក៏ដូចជាបងប្រុសប៊ុនរុងយើងដឹងហើយបើយើងយោងតាមកត្តាធម្មជាតិគឺថាប្រទេសយើងគឺអំណោយផលណាស់សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហើយយើងមានការជួយជុំជ្រែកពីគ្រប់ទិសទីរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិក៏ដូចជាអន្តរជាតិក្នុងការអាណិតអាសូរទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដោយសារមើលឃើញថាប្រទេសយើងឆ្លងកាត់សង្គ្រាមរ៉ាំរ៉ៃហើយកំពុងមានការអភិវឌ្ឍក៏ប៉ុន្តែជាការកត់សម្គាល់ក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនយើងឃើញពលរដ្ឋខ្មែរនៅតែមានភាពក្រីក្រហើយយើងបានឮសម្ដីមួយរបស់លោកហ៊ុនសែនដែលគាត់លើកយកមកនិយាយគាត់ថាបើនិយាយពីបញ្ហាកត្តាធម្មជាតិគឺខ្មែរយើងសម្បូរណាសម្បត្តិធម្មជាតិហើយល្អហើយអំណោយផលចង់ហេតុអីពលរដ្ឋខ្មែរនៅតែក្រីក្រហើយថ្មីថ្មីនេះទៀតសោះបងប្អូនទាំងពីរបានឮសូរហើយការប្រើភាសាដោយការប្រមាថទៅលើបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរដែលមានជីវភាពក្រីក្រទៅលើគ្រូជោគជ័យចាក់ដែលមានឈ្មោះថាតាំងកិច្ចលៀងហើយនឹងលោកស្អីទេពីរនាក់ទៀតនោះខ្ញុំមិនបានចាំឈ្មោះគាត់ទេចាំតែឈ្មោះលោកជំទាវនឹងដែលជាមនុស្សដ៏សំខាន់របស់លោកហ៊ុនសែនដោយសារយោងតាមសម្ដីហ៊ុនសែនគាត់បាននិយាយហៅសឹកតែក្មួយលើកស្ទួយមិនមានការស្ដីបន្ទោសអីទេបែរជាលើកទឹកចិត្តទៅតាមទៀតតើវាមានកត្តាអ្វីខ្លះដែលបណ្ដាធ្វើឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅតែក្រីក្រនៅតែមានជីវភាពក្រីក្រអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្គោលទូនីតិនេះទៅបងប្រុសបងរងចាក់សូមអញ្ជើញបាទជាដំបូងខ្ញុំសូមអរគុណសំណួរបងហើយសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនម្ដងទៀតហេតុនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំអត់ចង់និយាយពីលក្ខណៈបុគ្គលទេព្រោះបើសិនជាយើងមើលបុគ្គលបងប្រទេសណាក៏មានជនជាតិជនក្រីក្រដែរប៉ុន្តែក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបើសិនជាយើងមើលជារួមគឺពលរដ្ឋគាត់នៅក្នុងបន្ទាត់នៃភាពក្រីក្រនោះច្រើនព្រោះអីពលរដ្ឋខ្មែរអត់ខ្ជិលទេបើសិនជាយើងសង្កេតមើលដូចបងផាដូចខ្ញុំដូចបងប្អូនដតៃទៀតដែលខ្ញុំបានស្គាល់ពលរដ្ឋខ្មែរដែលមកដល់ក្រៅប្រទេសដែលគេមានឱកាសក្នុងការមានការងារធ្វើទៅក្រៅប្រទេសមានការងារធ្វើអីគឺឃើញពលរដ្ឋខ្មែរខំមែនតើប៉ុន្តែនៅក្នុងប្រទេសបែរជាហេតុអីបែរពលរដ្ឋខ្មែរក្រគឺមកពីដូចយើងដឹងហើយប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចបងនិយាយមិញមកក៏ត្រឹមត្រូវដែរលុយមកគ្រប់ជុំទិសប៉ុន្តែដោយសារប្រទេសកម្ពុជាមានពុកអលួយនេះឃើញយើងដឹងថាយើងមានពុកមានអំពើពុកអលួយច្រើនក៏ធ្វើឲ្យពលរដ្ឋក្រីក្រដែរហើយបើសិនជាយើងមានមេដឹកនាំផ្ដាច់ការមានមេដឹកនាំពុកអលួយឯងប្រជាពលរដ្ឋទោះគាត់ប្រឹងអស់ពីសមត្ថភាពគាត់ក៏គាត់នៅតែក្រដែរព្រោះលុយដែលគេដាក់ចូលមកលុយដែលលក់បានលុយដែល export ដែលលុយដែលនាំទំនិញចេញលុយដែលចំណេញពីពន្ធអត់បានយកមកប្រើប្រាស់តែត្រឹមត្រូវអាហ្នឹងធ្វើឲ្យពលរដ្ឋក្រីក្រទោះគាត់ប្រឹងមិនក៏ដោយក៏ប្រឹងបានតែមួយរស់អាហ្នឹងហៅក្រីក្រពាក្យថាផុតពីបន្ទាត់ក្រីក្រតើគាត់ប្រឹងហើយគាត់ចាយគាត់អីហើយអស់ក៏សល់លុយទៀតសម្រាប់អនាគតរបស់គាត់ទៀតអាហ្នឹងមិនគេហៅប្រទេសលេងក្រីក្រនេះគាត់រស់ស៊ីមួយថ្ងៃរស់មួយថ្ងៃហ្នឹងបើថ្ងៃហ្នឹងគេលេងទិញអីបានគាត់គាត់អត់មានអីហូបហើយបើសិនជាថ្ងៃហ្នឹងគេលេងទិញអីបានគាត់គាត់ឈឺគាត់អត់មានលុយទៅពេទ្យគាត់ដេកពេទ្យហើយទៅពេទ្យគេអត់ជួយមើលមកគាត់ទៀតអាហ្នឹងអំពើពុករលួយមួយពាក់ព័ន្ធនឹងបងនិយាយមិញពីសម្បត្តិធម្មជាតិសម្បត្តិធម្មជាតិបើសិនជាប្រទេសជាតិគេឧទាហរណ៍អត់មានអំពើពុករលួយមេដឹកនាំគេមានឆន្ទៈប្រកាសជួយពលរដ្ឋនៅពេលដែលគេប្រើប្រាស់ធនធានធម្មជាតិឧទាហរណ៍ប្រទេសជាតិយើងមិនចង់ឲ្យលក់ខ្សាច់ឧទាហរណ៍យើងថាឥឡូវស្រុកខ្មែរយើងលក់ខ្សាច់ហីតែខ្សាច់លោកហ៊ុនសែនគាត់លក់ហ្នឹងតែគាត់បានយកលុយចំណេញហ្នឹងយកមកប្រើប្រាស់សម្រាប់សាធារណៈអត់អញ្ចឹងមិនថាលុយបុគ្គលដែលគាត់លក់ធនធានធម្មជាតិហ្នឹងគាត់ចូលទៅកប៉ាល់បុគ្គលហ្នឹងអត់បានចូលមកបម្រើសេវាសាធារណៈផងហ្នឹងចា៎និយាយទៅពាក់ព័ន្ធនឹងសេវាសាធារណៈមួយទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រៃឈើគាត់កាប់ឡើងចិត្តអស់ពីប្រទេសតែហើយសួរថាពលរដ្ឋខ្មែរដែលមានប្រយោជន៍បានផលប្រយោជន៍ពីប្រៃឈើនឹងអត់បូមខ្សាច់ចាក់ទឹកលុបបឹងសួរថាពលរដ្ឋខ្មែរបានប្រយោជន៍ពីនឹងអត់បើសិនទោះមេដឹកនាំខ្លះគេអភិវឌ្ឍទៅវាបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិហើយយកមកប្រើប្រាស់រួមគ្នាក៏ពលរដ្ឋមិនសូវខឹងដូចសង្ហ័យនឹងខឹងដូចសង្ហ័យនឹងដែរប៉ុន្តែដោយសារតែខ្លួនសែនទៅពេលដែលបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិហើយអាលុយនឹងវាចូលទៅកប៉ៅបុគ្គលអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យពលរដ្ឋអត់មានលុយទេគឺមួយថ្ងៃនេះគឺរស់ស៊ីរស់អីទិញរបស់របរអីប្រើប្រាស់ក្នុងសប្ដាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងគឺបានតែទៅប៉ះពួកលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងមួយទៀតអត់ចេះបង្កើតការងារឲ្យពលរដ្ឋចំណាក់ស្រុករហូតហើយថាប្រទេសខ្លួនឯងរីកចម្រើនពលរដ្ឋចំណាក់ស្រុកទៅប្រទេសជិតខាងពលរដ្ឋចំណាក់ស្រុកទៅកូរ៉េទៅជប៉ុនហើយបច្ចុប្បន្ននេះឥឡូវមានទៅអរ៉ាប់ខ្លះទៀតសួរថានៅពេលដែលយើងពលរដ្ឋយើងចាក់ចេញពីប្រទេសច្រើនអញ្ចឹងហៅថាប្រទេសអភិវឌ្ឍន៍ដែរហៅថាប្រទេសជឿនលឿនដែរអត់ទេសិតតែប្រទេសក្រីក្រឯងដែលពលរដ្ឋខ្លួនឯងរត់ទៅធ្វើការក្រៅប្រទេសយើងមើលថៃមើលតើពលករចំណាក់ស្រុកគេប្រហែលបើធៀបជាមួយនឹងចំនួនជាពលរដ្ឋគេហើយសួរថាប្រទេសកូរ៉េគេមានពលករចំណាក់ស្រុកឯងអត់ព្រោះឯងសិតប្រទេសគេជឿនលឿនប្រទេសគេមានការងារគ្រប់គ្រាន់ការចេញទៅធ្វើការក្រៅប្រទេសហ្នឹងវាជាជំរើសរបស់ពលរដ្ឋឯងតែស្រុកខ្មែរយើងអត់ជំរើសឯងត្រូវតែទៅចេញហ្មងឲ្យតែគេមានការងារធ្វើគេមករើសយើងចេញហ្មង
đập bay nó sập kê ở đấy cứ kê trăng tranh tết ảnh nó thì chỉ chấm nó bảo kê ở thì họ Philippines kê trăng mặt phơ chấm nạ sọc nó hạ rõm đấy để sao kê mình chấm niếng tiền kê mình chấm niếng pe chấm niếng ấy tới bảo sân thì kê phơ pe nó không có tên Philippines thì bán lôi tịch chấm kê sọc chết ở hạ rõm đấy bằng cả áo chấm nạ mà chấm đuôi này kê cất thẳng kê trăng rồi lôi sân chấm kê mau hạ rõm đấy kê phơ pe địa pe pich nam bảy nam ấy của nó hạ rõm đấy phải chấm bón ấy có trơ cá thôn phiên mà nu trơ cá cầm láng cô là co trá nó mà tái đẹp máu sẽ tại đẹp mình chấm nhìn chẳng là nó duy trì chấm rớt bao phù ra thì mới mua được cái sục máy ăn mình chấm rớt hết đào khai lôi từ nia kia mà đào lên chẳng đặt chất từ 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 bọt cồn bọt chai nước từ từ tay thay chun ca vô cồn từ chấm mùi hà nó bây giờ dương vậy đưa chấm nặng sọc tiếp can là cruột nặng tiếp sản phẩm phù ra thì mai phù ấy kia rồi khơi nhà phù ra đại chấm nặng sọc tọt ó nó nghe chìm xe cứ từ tay thay nữa cồn cồn bọt quan nó ở bàn cái từ tua cao prom cho bao lâu hết hay bắt tay này cái cơ chế nào nó bị bẹp quan chấm mùi cao prom từ tiệt bong ព្រោះតែការអប់រំយើងតិចពេកពជាពរដ្ឋអត់មានគំនិតអីនៅក្នុងការឆ្នៃប្រឌិតរកអីឃើញដែលថ្មីឯងហើយចាំពីរដ្ឋថាពិបាកអត់មានឆន្ទៈក្នុងការបើកឱកាសពាក្យភិកច្រើនពលរដ្ឋដែលក្រីក្រនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមិនមែនមកពីគាត់ទេបងមិនមែនមកពីអាកប្បកិរិយាមិនមែនមកពីចរិតមិនមែនមកពីពលរដ្ឋខ្មែរអត់មានចំណេះវិជ្ជាគឺមកពីរដ្ឋអត់ចេះតម្រង់ទិសរដ្ឋអត់បើកឱកាសឲ្យប្រជាពលរដ្ឋអានេះខ្ញុំសូមនិយាយចំណុចប្រណេសិនជាងណាឲ្យបងផាតបន្ថែមហើយខ្ញុំចាំបានមុននឹងផាតមុននឹងបន្ថែមទៅលើអ្វីដែលប៊ុនរងនិយាយហ្នឹងខ្ញុំក៏ខ្ជាប់នឹងសំណួរមួយជាមួយនឹងអ្វីដែលចង់បន្ថែមទៅលើប៊ុនរងហ្នឹងប្រទេសមួយដែលមានការអភិវឌ្ឍរីចម្រើនទៅគេកាត់សម្គាល់ទៅលើអ្វីគេកាត់សម្គាល់ទៅលើការជីវភាពពលរដ្ឋឬក៏ទៅលើមេដឹកនាំដែលមានសម្ភារៈទំនើបប្រើចា
ខាងសុផាតគាត់មានបញ្ហាអញ្ចឹងឥឡូវនៅពេលដែលសុផាតគាត់កំពុងជាប់កាំងខ្ញុំសូមសួរបងរងមួយទៀតបាទបងសុផាតគាត់ថាចេះគាត់ថាសេដ្ឋកិច្ចខ្មែរគឺជាប្រទេសមួយដែលមានសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងមានការរីកចម្រើនមានសន្ទុះស្ទុះឡើងយ៉ាងខ្លាំងទោះបីនៅក្នុងពិភពលោកប្រទេសដទៃទៀតហ្នឹងគេមានបញ្ហាផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចប៉ុន្តែខ្មែរហ្នឹងគឺថាស្ទុះឡើងគួរឲ្យកត់សម្គាល់សន្ទុះនៃកំណើនសេដ្ឋកិច្
bạn ở vậy để con giấy nó cứ qua ăn bằng hai đầm lá phiếp hay ăn bằng hai phần mình cướp trong chơi em phần ban đấng ấy à vậy để con cất thạc quạt ri chấm đá nó không bật tay cam chia sập ngay nó cứ quạt quạt đã lụa tùm nính đại dương ắt phải lợn dương lụa thôn thiên á bà này ta bà xoay lụa tranh nó xoay mỏng bà tha cả su ấy lụa tranh tất cả su mỏng bà tha ở chơ với đất tất chơ tặng tặng đông mỏng bà tha mà sao tùm lông mi mấy cứ lụa tùm lông mi tôi tại đầu mình mấy chi xong phải đẹp chai cái này cái bông cất đấy bông đằng ấy cô rắc cây cỏ dài để sang quạt lụa à chân chân tư ở sọc kê tràn pê tư ban này thật mà anh mình càng nghe thua không ai mình càng nghe thua tạm mặt đậm nạc ca này cứ nạ chùm ca thua chùm ca ban phò lái đặc ạch phò đậm nắm nó cứ tư bật tê kìm bỏ có ạp miên ở rông chạc phần lật sống vạc lật cam ô tí ho chân này à bật tập hò cả xu nâng tớ chìa là bỏ pra chân này mà sao mi nâng tớ chìa à vậy xem xem vô xoáy nâng tật vơ chị em xem xem ạp miên chân tớ bố rọc mai khóa ca nghe mình tên phù dức đâm đạp bị bật lật thôn thiên thoa mà chết tớ lụa toàn bà thang co tới dương mình ai thua ấy bán này bán trình có bán dương tận luôn nó khẻ tê chắc bật tập phong xem xem tiệt đại dương ai phải cao rong chạm tăng khả năng tu tăng khả năng thông tăng khả năng cru xa tăng lẽ khả năng business ấy chả hạn đấy mình dương thử pru là con xa nó mình chăn tê nga mũi âm mình nẹp chạy cái tê ba tập phấn bật tê ở mà chỉ muốn mình đặt bật tê đi chìm rá bật tê này bật chi thập tay đôi xã cô mà rộp đôi chi xã rộp đấy với bản mình chạy cái tê nhận chân ắt chẳng phân kê chẳng là phân chân chấn đang sao phải tu kê mình phải chạy chi nó có cái ăn lụa dương đây kế sốc chất tinh bị dưỡng nó tại bằng can can nghe ơi bộ rốt kê nó không bật tay hả nâng hạt dương thai dương sẽ được cách lãng sẽ được cách lãng pro dương lụa bật tập hòl tờ bốn ai kê nó hả nâng với thua dương khát cầm lãng bộ là cam thì là bộ đuôi bật tay xã rõ mà đấy bật tay dương mạch ủ tí hoa bật tay xã rõ mà đấy nhưng mà bật tay thay muốn nâng kê nôm chô ai mùi mà cài bật tay kêm đại nôm chô xoay xoay mà ăn mà ngọt đi kê thua xoay nâng tư chỉ xoay kriêm kê thua xoay nâng tư chỉ tẩn nạp ủ tí hoa xoay kroi kê thua tư chỉ ai ai kê thua ích chỉ bởi tập hợp đã ai bố rọt kê tràn đầm nạ cao đó bố rọt kê miên càng nghe bị đầm nạ cao mùi tên đầm nạ cao mùi đập bê dưỡng ọt miền
miền đất luôn là sốt cái hè nắng mình mẹ hai sao cái lá ngay tay là khôn sáng quạt cho chất bẩm phoan đẹp hạ chôn hệ mơ tới được xa đó là mơ tới giấy tới được rùa đó là bà tác thì bất bộ rọt là được rồi hay đôi bông vậy mình chân xử nuôi để bông xuôi tới bông phạt ta bà tế mua đã chào thà bà tế đại mình sẽ kích đi chúng ta khi mưa tới lớp bộ rọt còn lớp mơ tới lớp mê được nguồn bà đại ca ta bất bông cái mơ lơ chỉ việc phía bọc bộ rọt chỉ thùng tu bà tế nâng miên là kia có buộc cặp ở bộ mà rồi à kia cái đó ta kê thưa cái thưa cả research cô rót không bớt tên nó bên dương tôi không thưa kia cô hai cái hai thay dương bớt tên nạm miên ở đấy mưa bớt tên bằng mưa bớt tên bằng chỉ bớt tên nạm miên hay xua tới kia à kia phật bị hai sắc tròn này miên là kia phù bớt rồi tròn này ở miên này phù nó bị ở sai lừa đi đâu ra bà đã được bằng cái miên cô đã cả thay bớt tên cái ở miên tơ ca chăm bạc miên là kia phù ở quả thép chỉ phía chỉ rót cái miên cái như bớt tên khác cái chỗ chất thưa kia phù cái miên đi Dubai ấy cái chiều bữa tay hư há cái chỗ chất vừa cái quốc cái vừa tới tái à vậy đây sầm khán cứ cái mơ lứ chi một phía bọc bồ rọt hay xua đặt bồ rọt mai dương robot mà ngày mà dương mơ ADB ADB đứng ở quốc tiết ra bọn mà ngày mà mơ nữa đại dương chỉ đã phải vào trắng dương mơ khơi tha vì nó quốc pe cái bồ rọt tham ai về mình cua ban phân bổ này khá ở ban phân năng mềm robot mà ngày mơ ha lỡ thì họ dương đập vào mũi liên nẹt nó robot mà ngày mà mơ ta mà ngày mà mơ nâng tới hô bay tình anh nhầm bê chư từ tinh ấy bật nam say say cả thay còn là sáng thay riêng anh mà đấy riêng cần mưa từ phần nắng đang ngày mùng bà để sao bọc phạt còn trôi với những chuyện ở bọc phạt trôi đúng cả trong số mai số phạt qua cả tòm tinh bắt bọc phồn sầm ở chỉ say để sao thì dừng mình bàn cùng túc ở pi ca internet dừng phục hàn trôi chú chân vì ra ạ ra ul mình tích sầm ở chỉ say bọc ôn hay nhầm sầm ở bắt thêm nấu thì bắt nhầm đào tiết bẹp bòn tận nâng cả ta với đài thưa ơi bị chìm bọt can tài cỏ hay khi ông này dưới kháng đâm thà cầm đất này cỏ đi bát tê na cầm miên này bát tê na cầm miên này vấn đề sản phẩm bát tê cam bị chì cứ chiên đò thôn thôn mình tên cà pì lục mình đặt cam lấy quạt nấu miên chúng vứt của quạt bàn lực lang ông pì cả ta bị chìm phiệp này bị chìm bọt khăm ai cỏ để phòng đài เดี๋ยวก่อนมีปัญหาอินเทอร์เน็ตบ่าวบ่าวบ่าวพายก่อนเดี๋ยวจังอะไรส่งโปรรักกุมกันให้ยมส่งต่อติดมองให้ให้พอจ้างอินเทอร์เน็ตถ้าไอ้มีโปรรักมีไปไกลๆให้บ้องโอนคือยังยมอัดใหญ่ปีบุกกลเลยบ่าวพายส่งเชิญบ่าวลือจะบ้าบ้องมาตายก่อนคือบ้องแกงมาสามสาบ่าว บัดดังยังไม่ยังบอกโอนเลยยมสมดูอินเทอร์เน็ตท่านบอกบนรองสมรู้ได้บ้านอะไรยมต่อบ้านอะไรบอกบ้านไอ้บอกบางทีได้ดังอัดยมใหญ่มาไงนี่ยมเอาไปบ้านใหญ่ปีเรื่องบุกกลเลยรูปแบบยังใหญ่ปีบุกกลนะสาระอมริกก็มีจนอนาถาได้แม่นี่บอกบุญรองยมสมสัวแต่ในมวยแล้วยมสมกัดบนรองอะไรสมรู้นั่งจะสมเชียร์สไลน์นะบ้านบอกแต่ซาตายมีนมารยาดียังเคยเนี่ยประตูคลังน่ะเพียบกรอให้หนุ่มมีนตรามาไอ้นั่ง ถ้าเพียบไกลกรอระบอบประชีพโปรดขมายนั่งบรรดาเมาปีโปรดนั่งเชิญโออะไรอย่าตรามมาเมื่อจะไกลหรือก็ได้ทราบประปวนในการดักนอนบ่อยใจจำได้คือประปวนในการดักนอนบ่งประชีพโปรดขมายในไกลกรอก็เป็นเปิลมาตรามมาจมูกนั่งเยอะไงกวัดหรือวัวโรซีอ่ะกวัดหรือวัวฮอตเนยนั่งกวัดถึงจำโกนอ่ะให้กวัดเพย์เนี่ยเปย์ได้กวัดชื่อแต่กวัดมีลอยตะเปิดอ่ะก็มีเปย์มาตรามมาเยอะไงให้ได้ยังเคยให้ยืมสู้ท่าเปย์แต่กวาดใครก็รอหายนึงรอดยืมนึงช่วยไอ้กวาดมีนักการอ่ะในสาวรอมาเลยเนี่ยแต่โฮมเลยคือกิมมี่อากาศกรุ๊กร้อนเลยกิจเกตมีนักการไหลเตี้ยสนะเนอร์ฟรีเนอร์กิมมีนตังปีกไหลเออทลายระบบอาหารประจำค่ายเนอร์บรรทัดปุ่นนึงกิจจังจังบ้านในท่าที่จมเรือบอกกิปุ่นท่อมันอ้ามันดูมาร็อกรอยเลียนเนี่ยมีอัดโดยคิดในตัวไอ้เนี่ยคลักกิจจังจังมองแต่ดับเบิ้ลมาเยอะปุ่นก็จังจังไงปุ่นก็ซ่านะแต่สู้แต่ยืมบ้านบ่าวการกวาดอ
bởi sân chỉ thưa ca nơi bởi tế kia chìm đáng được trâm bởi tế thay chứ có bố rốt nẹ thưa ca rung chạy nó có thu thiên xa lôi xa lấy đẹp luôn thoa mà nàng bị tả nẹ thưa ca hai bị tả nẹ đẹp rô xì hai tu chăng chăng tu xa lôi tì chăng cái đấy cứ cái ai bố rốt nó ruột nơi đấy đi ra ở đây ruột nơi để xăm rung á chỉ vật ruột nơi để xăm rung á mẹ ruột nơi làm bạn đi sọc ngay đi bởi tế ca một chi dưới thưa ca ấy ta chư phay ấy bỏng sọc má dương mơ cướp chia bỏ tổng hòa ta chư phay ấy thì mỗi admin sẽ vá xa thiên nạ lo admin sẽ vá sọc phiêu lo anh nâng có bần đá bỏ ra cây cỏ đây anh nâng mùi hay là phê phụ quật
đại chi thân đặc nom bờ tây đặc uất đặc luôn anh ở sài lang chi bờ rạn đặc pe bộc cho chết sầm ngay trop sầm bát uất đặc luôn anh nẹt miên bờ cai rô si sao mày đã bộ kru kru đi kru kru đại chi bờ đông bờ đá lại bờ rạn kru chọc chay nưng co quất đẹp khác chỉ pe lôi kia nằm đây nhưng cứ bài kia pe lôi kia chay lôi kia chỉ pe lôi kia bao lôi chỉ pe lôi kia mà ấy thôi chắc nằm bay bao prapo rạn ai mơ tới luôn ai hư ha chênh mà agrozi rap cái hay ở nắng pora được sao pora khăm ai nhớ nắng cái ở riêng bằng đằng ấy bằng pora khăm ai đại từ tua ban càng sắc xá pi một năm từ một năm lại trở hồ ở chỗ họ dương minh cố những ai cố những chỗ thằng nào mà tham sắc xá pi ti mui đã tìm mui miền bắc này phía rồi đập bê lang đào nụ chia lấy à sơ hết ngắt nơi chừng luôn đại lên bồ biết thôi mà tiệt ạ từ đó thằng nào chia lấy càng là thôi tiệt từ mà hai chia lấy càng là tiệt tiệt chứ phụ nắng cái chập đam bao của chị pora đó mà dương ngắt ban riêng này nhóm mẹ nẹt miên nẹt nhọ đại ban riêng này mà tay nhóm chọc chày này anh băng cái nhóm pi rồi mà rồi ha mà chồi vẹt nhóm dễ đắp tại bằng ngay này anh nhóm miên mà tam bắt chồi được đắp quạt nó hái đôi dương ở đằng chẳng cứ thua ai po rót mai thôi anh cái này đang rồi viếng nẹt miên đang nẹt cro nó sốt âm mà đấy chứ nẹt miên còn miên nẹt cro còn cro đây mà tay kia miên rồi anh cái này à vậy để mua để cái ai luôn nơi một cái bán cứ cái group cho bập đã pe sốt mai mà dương dễ tới bị bẹp con bị bẹt cả lá cái này chả mình tên phủ bẹt dương chìm bẹt cây cro chẳng tới bẹt dễ tới bị group sơ tại cơ bị sai vậy đại bá thế, hôm nay nó ăn ai cướp cơm bàn, hay ăn ai chui bị chị phụ rót bàn, chẳng tới về để xua thà hai ấy bàn phụ rót cơm vậy tới bị bắt cướp bị sai được, nó không bá thế cầm chiên chẳng, bây giờ bỏ sai tới bị tra ăn chấm lên mình tên để thua ấy, buộc mà bằng ôn để cầm phung sấp, rư mui còn nó sấp về cào nó bàn đằng, hay xua thà tao rót bàn chui là ăn bàn chui thì hay nhóm sông bạn nam á, lấy dương vậy bẹ quan bởi sai dương phung là bởi bẹ quan chỉ muốn cứu chuộc chay bằng ôn ở miền ấy khăng chiêng đại dương ban tất cả từ riêng sắc xa nó không sợ lại từ đáp bị kêu để kêu mình của rụng sao này bà đáp bị nãy chốt cháy nãy chốt cháy nâng kê bà xin chỉ kê chốt cháy hai hạt ấy bằng kê mà vô riêng pi rồi để la là bay riêng bay rồi pi rồi thì hoa nhưng mà thì hoa bầu này khác ai lớn hơn thật tiệt này khác cho cho room xe business mùi kê ấy thì bị tràn lớn lục hay bộ rock mà khác ắt đắng này ở dụ chôn khác ắt đắng này thực xây lôi mai ơi mai ơi được xây lôi kia đập bay từ bản đạ tôn rosi phụ nó trông khói sao là cút khao tờ thơ AC luôn này đẹp luôn này anh thua ban tờ đài chấm tim muối bom ôn từ ở miền ca sạc xa được luôn anh hay bờ sân diện này chụp chơi nó không xả rầm đấy mình có những cái khơi một cái này chụp chơi cái trọng chay làm đấy dương mền dương băng lôi châu lên bom ôn vì miền này băng lôi châu nó dương châu được đập chơi chỉ một trăm khai nó đôi sờ lại hiến nhỉ dương chơi mình đập tại mà càng thi nó hai dương khai trên đại miền nè phố thầm ná pe thì dương trọng chay thua ấy mới bị từ chấm nái pe về liền thở điên thở ấy anh nói mình kẹp bằng và sau này kia lại chọc chay móng bằng bằng ổn sơi thì không internet khơi này kẹp miên lệ địch điều ghét chân cái người ấy thua ấy phải bỏ cái miên tụi con ta kẹp miên có họ như này là p vì free tiền hay là p điều ghét mấy hai thầy một lô coi hay là p dương nẹt rosi nó không sọc mai miên này kì mà dương cất bị phịa bị trop sập bát nó không sọc mai với nhé admin nẹt miên đấy bong mà dương cất bị trop bong và tay dương á chẳng tập cuộc bị chơi mình kẹp miên nẹt miên này oti ho địch bong ổn đấy bàn khơi này mà chỉ muốn bong bị chìm xe ở miền bông sài này khai thế còn vậy vì đường lôi nơi khai thế bật lôi bật thế dương miền tập phân nắng hay dương vô là chạy khi mình côn nhưng phân nắng xua tập côn nhưng ai miền lớn nắng ọt vì ọt vì to tại mê cua xa nó bị tranh từ lô lôi khai thế hay là pe lộ hôn sai à rô lôi khai thế nó còn từng bật phẩm thái nó bật a bật gsp ọt prang rô lôi bị khai phó nó vô lôi à mà cả độc đại miền nó không có tên thì vô từ xa hết bên rộng anh ai chỉ cho từ xa cái thôi chắc là ai po rát giống của bạn về từ nia của bạn ai chỉ cho từ xa là bao ra tham bị ba đấy chỉ giúp được sao bao chun phát ca thôi mà đâu bông anh nói cứ cái cô đại kia chỉ lại cái nạn cua xá cái thu ai po rót nó liền po rót nó ắt cây cỏ lên cái rừng dầu bãi của bờ tết ta chưa lươn bờ tết po rót mình lối po rót nó càng chát po rót nó chập đam chết cân lại ê chẳng có đồ bờ tết tới chín chết chẳng có đồ thời tết tới chết chết mà po rót là vốn là cây cỏ rô cặp pe nhưng ắt bắt tôi qua đây bông đại qua pe khá nhưng khơi po rót má sân ta ắt chẳng sao rừng dầu bãi ai qua sao mấy mà sân chỉ cặp pe qua bông liền nên nhưng cua qua trong một tay trắng bạn dương chi nè khó sna dương chi nè sản lãnh dấu bài dương prang prang prap phụ quát ở miền ca prap đô mình tên đảm bè phụ quát dù tha cua tại phương chè cua tại phương chè bông ôn trim chè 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 bông ôn to xu tích tay phụ dương đăng tạp phụ quát thời ca cặp bè đảm bè bần to chỉ vật tâm mục kiệt chắc lượng hôn sáng đăng chùm nạch sao bông phô rọt lại nâng bạn quát thua ở phô rọt riêng đôi ca phì mà đất cam lây nơi đại quát bị phía phì lục bò bên nè phì chẳng cao phì nè chẳng cam bò trong cửa xa tạc hôn bông đăng ạ còn là những người mau bị sốc mai nó cứ bỏ cơ hôn từ cô hôn đó mấy mùi khó ghét nó có cơ xa từ cô hôn này nôm chôn tập hợp cà phê có bỏ cơ hôn cơ xa từ cô hôn sai bản năng internet có bỏ cơ xa từ cô
crop bên nhà chăm nâng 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 chúng dân tự thuê cá phạm đô tổng hợp này bạn một rằng ai chỉ chút xa cái thuê tha tam phèn cả bỏ kê nông cọng cả đất nông bỏ hồn xài nữa đều vậy để một rằng bán bỏ xài mấy ôn bán bỏ xài cứ phèn cả kê cái thứ ai mặt mày như nó cloud clean cloud đã mấy xu cục cường nhưng đang hai hồn xài đất nông bỏ tê nát ba cục cường bỏ tê sàn tập phẩm bấy nam màu nữa tăng bị bồ rốt miền tè nó miền đầy thuê xài ណាស់ត្រកផ្នែកសម្បោតដល់ឲ្យសម្បត្តិធម្មជាតិមានសពបែកយ៉ាងដល់ឥឡូវយើងអត់មានអីទាំងអស់សំបីតំបលក៏យើងទិញពីគេទៀតប្រទេសមួយមានសម្បត្តិអត់តំបលប្រើយើងទិញបលពីគេឥឡូវដំណាក់ការនេះចុងក្រោយដែលកំពុងផ្អើលខ្លាំងនេះអត់មានទឹកប្រើប្រទេសមានទន្លេមានបឹងមានបួតអត់មានទឹកប្រើហើយក្រមកក្រមានធម្មតាទេអញ្ចឹងបានន័យថាវាជាផែនការជាយុទ្ធសាស្ត្រ cứ thua ai dương về tình yêu chắc là bay nghe xuống nông ca cực cường đi xem là bọn vô một ngày tốt bằng thai bị lửa vậy đại bọn rộng bằng bọn trai yeah. Lúc mà nhé là sắp hát con ai cho mọi bạn ấy còn cho mọi bạn chẳng nhìn xong một tỏ tiền bẹ con cho mỗi nâng bẹ bọn phan mà chả mọi con dễ bông phù được xa quạt quạt toàn cho mà toàn khuyên quạt cho nông bật tục hạt pho để nó mà cây cỏ nó bớt xanh thì dương chỉ chỉ lệ cái nào bục cô chúng mà trong vậy chỉ lệ cái nào bục cô lên pro bục cô thì mùi mùi vì mình càng kết cục như bản tác sọc mai dương đôi dương thì chơi đi chứ vì chỉ lệ cái nào phần pho này bờ rót miên chăn tẹo phần bọc cát á np để bắt aba nó ngồi thì họ bắt aba là không sai sai thằng nó ngào bị bật tay dương bật tên chả như này mà bị bật tay dương khá chia bật tay để miên sẽ được cái chương lươn bằng kia đỏ mà pay phía rồi tại hạ công à rốt để cái đỏ pay phía rồi cái ban được xin không đây khá anh ca cái thang nhóm đó phải phía rồi những đại xa và tên cao một chiếc khai chiếc và tên ở đại miên sẽ được cái chương lươn nó bị ớt kê còn là pháp ta sọc mai tí muối mềm mềm đạch bê được nông đạch ca rùm lý bạc và chăng ớt mình cổ rụp sử thị mà nụ ớt mình cổ rụp sất ca nghe vì ớt mình bị chạy nó không nông lịch khất sẽ đây là anh ca bảo kê để cái cạnh phải phía rồi nó thay dương chi và tên mình sẽ được cái gì đi chẩm rán với ớt miên nhưng vô rắc mai anh ta đăng luận này thà mà bị mùa hạt ấy mà cái cạnh phải phía rồi hay tất cả nó phải phía rồi ở tí hoa kê ở dương mà rồi liền sao là 30 liền không bỏng những bạn phải liên mặt hay là phải liên ngồi thì hoa dương chui từ phù đoàn những bạn mà chất hát mình tên hay là phê lộ khôn sai quát bạn phải liên hay quát thơ bằng ơi quát bạn quát bạn mà phải liên quát lời phù đoàn nè mình bạn lời quát hả bạn lời bị giả không mà rộng nâng máu quát vô chô của bà quát tiền quát bên được phò lấy quát phò đấy quát dương chị phù đoàn nhưng xong cắt bên rong tích lại chúng nói lại nâng hát ấy bạn chỉ quát mình phải tại sao phần phát phố này cao đại EBA nâng GSP vì xã đoàn ẩm rực nâng vì việc phát phố quá tại phát phố bởi chiều bộ rõ khmai nâng ngay trời bỏng vì phát phố bộ rõ khmai bộ xã khô mở rộng nâng ở tiêu hò và sân chí kì cầm bóng cả áo bì bởi chiều bộ rõ cùng hôn kê này mùi nhu mùi nâng kê mình thở qua mã cái order bì bởi tay cao mà chiều dương nhưng tất kì mình bạc chấm nô bạc chấm nái tức kì trình đánh bà mạng bà mạng kì đăng cho đón chô tháo bàn tà đó bộ rõ bà mạng bà mạng vậy bạn hãy dạng hỏi nát có cô rọt bàn thu thi chương môn này bạn ta lỡ từ xa dưới ổn mình ca cổ sĩ của nút kia chạy bà đàm bà đạch hả lỡ kia mẹ bà đạch ở phía rồi bông kê cầm riêng chua mà chua bị đặt chua hay đặt phía rồi chứ ai chua mà rồi phía rồi bình nhầm ở đâu chẳng bà sân chỉ lộ hôn xa anh không lòng phê niềm môn ca bạch nào hay là cái ca bạch nào bà sân môn ca bạch nào nếu ổn mình ca bài bù lấy tê thông đông tế ai là bạch nào hãy kênh chua và bỏ án của quân ní ở mà rồi phía rồi bình anh chẳng cô rọt má bạn ta sẽ cho tôi rõ nhưng sẽ bài chất đó sẽ bài chất đi tại cả nó sẽ bài chất ta bóng ôn cho ngày bóng nói lộ hôn sáng càng mạnh đã bỏ bóng nói lộ hôn sáng càng mạnh đã quạt một vô ta mà với đề sẽ có một đọc vơ nữa thì ho cái bách đách cái quạt khóa lên tay dương và dương ở trong bách tỏ dương đô mê được nòm vô ta đô mê được nòm để kê miên chăn tẹp bật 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 dương khá tăng sông bậc cách bí xe tất cả diễn đến cứ mai dương nơi crown game tơ tại nơi crown game mà chưa cầm lắng bộ lực cam bỏ diễn mà đã bê bà tê mà chẳng nuốn đôi chìa bà tê thay bà tê ấy chứ bà tê đã sốp cầm lắng bộ lực cam bị dương bình đã bê dương chìa bà tê đã lụa cầm lắng bộ rõ khuôn ái nhưng tạo cũng hết đặt lụa tại dương chìa bà tê lụa cầm lắng ấy bộ rõ đi ở mẹ các nông ca sạc xa
ắt miền là ca không ca bản to ca sắc xa sao chiều ắt miền ấy ấy phù là búa là thứ ca kia miền pe nà thời yến miền pe nà sao chiều ấy thứ mấy chứng vì to cho nó ăn vì prau pe du tới tiết bản tây dương thua ca đi chậm nãy là pe thái kia ắt miền phù là co chậm nãy sọc bạc mai thế cứ cái sọc bị dương vậy nhỉ nãy vì thua tây dương ăn à ring smoother bông hay bị chia bọc mai dương mà chậm nãy này tao đo tây thái về được quan ban thứ phù là co hay quan miền prạc hai thu thì xua thật quan trọng mặc mai vậy nhỉ có trong mặt mai với nhau mà dương dễ chăm tới bụi nơi bà tê kế còn mình càng nghe lõ còn mình bạc hai xong rung có sốc chết có thua ca nơi bà tê thay nó hay gặp nhau lời mặt mai mình hãy nâng dụt ra nhưng đơn ngay chỉ dụt ra bảo là khôn sai mà tí là cho ngay bố rõ không bà tê trả lời này bố còn bà không còn trong thường mấy ở không bà tê nó quật chỉ nè mình chia các ba là món thiết bất bà tê đại kê ở miền là thị chia tay đưa sao làm rích mình men tạm mê được nôm ba mà xin đi rót hai ba nó nghe để đặt hai ba nó nghe để đặt non cứ chia po rót nó cứ chỉ sai chiêm này thưa ơi protein chiết kia đi chấm đá này đâu bạn vẫn rong tam đề vậy để hôn sai có tay tài lực giờ mà dễ có tay miên ẩm nuốt non ca lụa cầm lắng po lọ cam rồi bỏ chia po rót máy ao tới bỏ được tê ta chỉ mẹ đặt non muối đại dương khăm mà đá được vẫn rong bạn bỏ sai chân dương trời tay chạy ra cầm lắng po lọ cam rồi bỏ dụ bị chôn nó lấy không được bạn ta hôn sáng có áp tế quát chọc chất lượng cầm lăng bộ lực cầm lượng cầm lăng rồi bỏ ở dụ bị chốn tới cài bộ tê hay quát miên mô tầm nạp hiếp rồi quát ba mình chôn khám ái ao tới lượng cầm lăng nơi sọc kề ta vì chi chuột sàn này dụ bài nâng chi chuột sàn nông ca bằng hàn ẩm phí ca đi chùm ra nếp tê mô miên ca áp bộ quát có rứ bằng hàn thì ạ xa mặt tập hiếp rồi ba mẹ đặc nòm bạn bỏ bỏ cất pi bộ tê để cái miên ca chương lươn miên ca chạy đấng cái quả là khơi dương và chun bộ lực co tới cài bộ tê nâng cái đấng thả dương bộ tê ở chương lươn mà đây hay mê đặc nòm nâng ạ xa mặt tập hiếp nơi nông ca bậc ca càng nghe phù hợp luôn này hay bà xem dương uất ha dương ở bậc chun phù lộc co tất cả bậc tế hái dương tha bậc tế chiết dương rực rỡ cùng như vậy bà kê khăm kê lục hôn san con đã ao cái san ăn trả chiết tới dừng phía quạt hay quạt sai bà ha nên nhiều bậc chun phù lộc co nhóm quạt đại miên này quạt ban đặt fresh new ban đại phù hợp miên không bậc tế quạt nó làm bấy bấm pull bậc chiết bờ đây đại khơi lục hôn san lang cái san ăn trả chiết hay bậc ca ha nên nhóm prang bậc chun phù lộc co nhóm lang na từ bậc tế thay từ bậc tế kề làm bấy bằng hai tháng bắt tay nhưng đi chậm ra ọt buồn giấy bắt cái tức mà kì bắt tay đàn nông cầm lắng bộ là cam chánh chìa bắt tay đầy cây cỏ ọt mình càng nghe thôi bộ đại bộ rất bằng rất từ cao bắt tay nữa vì chìa bắt tay mỗi đại ăn bằng phốt đại miên mê được nó ọt chạy bằng cá càng nghe ai bộ rốt à bộ ở tầm hôm đại bộ là coi dương chạy chánh chìa bắt tay nó vậy bởi dân dương phòng muốn đạp liền chánh tư phi liên thì thả tích chứ ta thiết bất ở đây bởi dân dương kết chìa mà xưa một phía nơi không chùm nốn bộ rốt bằng nâng vì có bộ mình tên bê khá bởi dân chìa chênh tới một mớn nhẹ pi mớn nhẹ bây mớn nhẹ nắng viên nơi chúng muốn tích phố chung cá quạt dương trời ca ca đọc đâu khi tụi mình thầm màu phố chung cá bởi tế kể kê mà rô xì nó không bởi tế dương kì miên phố là co cái lại là dương tế bởi tế kể vĩnh vì sao mà tôi khi tụi mình thầm màu tay đập bởi tế dương mến chân này tớ chụp kế xông kê nó ở dô bộ rọt luôn này nó tớ thơ ca phòng thấy cho mà nói tớ kê dương tớ xông kê biệt dương xông kê kia trời ca dương ấy kê prap à lớp chim vô phố là co này anh tớ bởi tế kể nhưng mà phải khai tràn phật bản đấy na ôi dừng prom vô prom vô bản năng ai phù rót dừng tìm khuôn bản năng prom vô bản năng phù thoa mà na năng viên đôi chỉ cầm hôn agency nhé để đọc đồ cầm láng phô lộc cam á hay gì phô lộc co để thơ ca nó kể được cái gì chôn chiết thái ban mà chôn chiết dương ban mà dương cất mơ thôi à năng dương đằng bóng tha p để dương được sông kê hay là kê thơ ca cầm láng phô lộc cam thì dương bị khóc này dương mình anh ấy dương được sông kê được cái đấy tây vốn cứ hôn sai quạt áo các ba xong kì tại anh hiền xong tới chân này phụ đứng tại pô rock luôn này thưa pô là con chân tu sờ lại chân mấy cái đó có anh hiền ở trên chân này phụ chân vì nó bán thao chân và tiếp tiếp sẽ cái chân này nâng cái hay nâng vốn mà sân chỉ cần vì tầm hôm mà chưa pô rock thì chung chung phía prạ khai nâng cái đấy cái bán tràn chiêng nơi chân prạ khai nâng vốn cái bán tràn chiêng nơi chân phụ chân tầm hôm sẽ cái quát chỉ tầm hôm sẽ cái mũi đại cầm lắng pô là cám thao bàn rong chạ nó bỏ tê rong chạ lời phục lỗ tại bang nó tê quát tầm quát miền lôi tri liên tri ấy nó phải tay lôi nữa quát là cả cha ba này lôi nữa vì miền này không tê được cắt lụa tầm đánh mà mà đánh lụa quát nó lôi nữa vì trả cho nó không sao đó mà đấy chứ vì mình trả cho nó bày chi nhỉ chắc mà chân ăn hiện có ấy phụ ấy pê khác pê ăn cột thị mà lúc cái kia cầm điểm ta đọ rong chạ tránh cái quát thầy đây hẻ lớn pê mà tê mà chuẩn luôn này cái miền po rót tràn hay tê cái nơi cầm phong áp hiệp được chưa tê Việt Nam bằng là đề tê Pakistan này xem xem phải bắt đầu bắt tay nâng cầm bông tờ rong kêu nhom nhí sực mà nó đi dương trước mà tay cái chlan cái che
អូទាញអ្នកសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងឲ្យតបើករោងចក្រនៅប្រទេសគេបានជួយចឹងលើចាប់ដើមភ័យពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រទេសដែលមានប្រជាជនច្រើនខ្លួនពុំពីដើមខ្លួនឯងមានប្រជាជនច្រើនឲ្យរោងចក្រតបើកទៅខ្លួនឯងមានកម្លាំងពលកម្មធ្វើអីគេដល់ពេលឥឡូវប្រទេសដតីទៀតគេមានប្រជាជនច្រើនណាស់គេមានកម្លាំងពលកម្មធ្វើដូចគ្នាអញ្ចឹងចាប់ដើមភ័យហើយពាក់ព័ន្ធមួយប្រទេសយើងប្រទេសយើងគឺប្រទេសមួយដែលរងគ្រោះបន្ទាប់ព
sự mặt đập phim con ca thôi chỉ cái rong chắc luôn ai ở đây vận tay chân ở ao những bao chân kia mình cô ca này anh trong man chầm núi ở sầm nón bị nhóm thở tại ao những bao rong chắc nông này à lương chân chân vì anh minh chị ai cái xa xa thiên này vận tay với à lương tự có nâng vị trí dương bàn mờ khơi thái vinh chân mềm hay dương vô mà thật chê kia bộ ấy lương chân chân và sân chân sẽ chị ai cái xa xa thiên này vì chị ẩm phơi khó chấp ăn trả chia tiền vì ai chỉ ca chỉ chê khi sầm ngắt ấy giờ đang bộ ấy rung chạm thị trấn như cơ nhỉ rất là chân chân và phi chân và cái chân nó nghe nhưng xong cắt bồn rong lại thì ta mà giờ ca bỏ sai bỏ bồn rong nó dương khơi thà cái cài chân đai màu proxine sọc mai nó ở xa tay với chân đang ăn nước ban sầm lòng khơi vì ca ăn cục quần nhưng một chân năm mình tịch liền này chặt được chặt sập của mũi liền đó quan là xã có một rốc IBE nữa vì miền chất sắp của mũi liên chất chất sắp của mũi quan liên nông một năm đây từ tôi ban bị cạn cục quần nâng và trong chân kia từ tôi ban thao bị cạn cục quần nâng kia năm tầm mình từ lụa nâng hay nhầm trong trong chung ngon mũi tiệt vì chỉ ca chung ngon hay vì chỉ ca đại việc ca lang từ lớp để chia bộ rock máy đại cầm phong tay chậm nã sốc thứ chia cam con nó sốc kì ca đại phụ quát từ thưa cam con nó sốc kì nó tiếp với chia phụ quát nó từ chui phần răng sẽ từ cách sốc kì với phụ quát thưa ca băng quân เอาเอาទៅរដ្ឋាភិបាលគេហើយចេះចំណេះយើងអត់បានទទួលអីទាំងអស់អានេះវាជាការខាត់បងមួយធ្ងន់ខ្ញុំចង់ឲ្យប៊ុនរងជួយបកស្រាយខ្លាំងបន្ថែមតិចទៀតច្បាស់ហើយបងព្រោះយើងនៅប្រទេសគេយើងជួលបន្ទុកជួលគេយើងបងប្អូនឯគេមួយគឺការកបងប្អូនចាធ្វើការបើដល់ប្រាក់ខែបងប្អូននេះគ្នាទីមួយទៀតយើងគេទៅនៅប្រទេសថៃហ្នឹងគឺគេចរាចរសេដ្ឋកិច្ចថៃដើរលហូតជនជាតិខ្មែរយើងទៅដល់យើងទិញហូបគេញ៉ាំមកពលរដ្ឋគេមានការងារ
rương đại sẽ cái thay những đà trà nó cứ chạy sang này chạy sang nó phong vì vậy luôn tại dương đâu tên á ban này thay dương bầm rá sẽ cái cái tên này dương ăn bạc hai màu dương nhà từ cua xa dương tha lối nó dương chỉnh lên gì thay vậy ở đây dương xua thà po rót khmai dương vô lối bị thay này từ từ khmai anh tên kì từ tính lại chơi thay tiền từ tính cái ai thay tiền từ tính lê thay tiền nó dương vậy chỉ chỉnh nói tôi phong ពួកគេយើងផលិតកៅអត់ផលិតសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្លួនឯងទេផ្លែឈើអត់មានគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់គ្រប់គ្រងទីផ្សារខ្លួនឯងទេសម្លៀកបំពាក់អត់បានទេលេក៏អត់ចេះបង្កើតខ្លួនឯងដែរសំបីតែលេដែលយើងឃើញពួកអនឡាញលក់សម្ងៃវាយត្រាខ្មែរហ្នឹងគាត់ធ្វើនៅរោងចក្រថៃដែរហើយសួរថាពួកលេហ្នឹងដែលលក់លេដែលថោកថោកហ្នឹងតាពលរដ្ឋខ្មែរប្រហែលលានអ្នកដែលប្រើប្រាស់លេហ្នឹងវាច្រើនអញ្ចឹងតោះការសេដ្ឋកិច្ចថៃ យើងយល់បានតម្លិតសុកគេគេយកចូលក្នុងសុកយើងអេកស្ផតអ៊ីនស្ផតគេទាំងអស់ហ្នឹងយើងគ្រាន់តែជាអ្នកមកប្រមូលលុយហើយយកទៅឲ្យគេតែញ៉ាំបានស្ទើរទាំងអស់របស់គេបើសិនជាយើងផ្ញើលុយពីប្រទេសថៃចូលមកប្រទេសខ្មែរហើយខ្មែរយើងជាប្រទេសមួយដែលប្រកួតប្រជែងទីផ្សារអាហ្នឹងអត់អីទេវាតម្លាភាពព្រោះពេលខ្លះថៃក៏គេទិញពីយើងដែរតែយើងមិនមែនជាប្រទេសប្រកួតប្រជែងដោយតម្លាភាពណាយើងដូចខ្ញុំនិយាយពីមុនដើមអញ្ចឹងបើយើងលក
kì chênh mà phim mà sao đi mà sao nó cái vô cho rung chạm năng mùi họ tự rung chạm với chọc tự rung chạm sticker họ tự rung chạm để trụt bình đất à lê nó tí hỏi gì ta lê mùi đẹp bóng ôn sắp ngay khơi phụ lô lê lái nó những đăng thạc kê chỉ lấy cái phần này hay xua xua phụ lô lê nó đại bạc cả lê nhóm thơ nó mai ở đại hiến này ở phố liêng phải lật bàn lê nhóm mà sẽ được có món professor mà thay dương mơ phụ quát nhưng mơ hay nhưng có play mềm tên á đại dương uốn bị bật pha sọc kê hay dương vô mà lụt và mô lôi bị bật chiếc bật mai dương á hay dương tự ai bật thay anh ấy như vậy thì bị bật chết khang ấy dương ở trong vậy bị chân lòng bởi chân với như tớ kha thằng sơ đồng bởi tớ mùi chân nếu như vậy bị bật chết khang ấy hay thay cái căn là miên tớ GDP bao phô rọt kê làng đàm mơ này dương tớ mà bốn ấy nè mà bốn mà bơ rơi không mà chân nam bốn bảy rơi không mà chân nam cái mơ này bật thay GDP chiếc bật kê chứ mà còn là dương tớ lên bật kê cái còn là khơi khmai cái đang bật kê kê rơi tờ lên khăm ai sập ngay dương chỉ khmer như nhôm được ở xem bom ok mà chỉ luôn để quạt miên là tập hiệp khác tờ lên thay nữa dương còn dương campuchia má kê cái đăng là dương vật thế ấy ba đây
vì nó ắt mưa tới ắt muốn họ đi họ đưa lên thay dương chi bên đây miên như từ lên thay ô quả là khơi dương chi bên đây miên từ lên miên nó bị sợi chặt tập đi miên na dương từ lên tay biết bị thơ thọ mà na thọ mà na chẳng hình chẳng hay dương chui sẽ cái hay khăng mình tên ít còn là chừng nết môi đều ở dương chẳng vậy tha ta ca bị chun po là co chơi những dương chẳng đánh được khát dương khát nó sống đứng thấy cái gì ấy po rót cái máy chưa cầm lắng sẽ được cái chui thay phần bắn nát cái miên po là miên cái chop sai đó dương đang được ok ta hay po rót cái máy đẹp thời ca nằm tên thay thấy nhà lời mà cái máy nó ta po rót cái máy nó vô lời ấy là prapra cứ tự tin tự tin thay đài bây giờ một phía tới vì nơi ta thay chẳng đánh lơ dương lại hay dương ăn miên chả rón sẽ được cái gì cho dương bắt bằng thuần thiên mà nuôi hay ăn miên mà nuôi được nó một tay háo chả rón sẽ được cái dương mà bị nè sáng ngặt phúm ngặt chẳng bạo lộ đồ ấy gọi bán khai khạt thôi nhé luôn ai lấy lụa đồ bán chậm đang thưa bộ là coi chỉ lại hãy à nắng một tít mà đong nhưng mưa bộ rắc mai nhưng vì một năm từ một năm á cái cây trong bắt phiêu cây cơ thì đang hay buồn rộng bán ủa ấy nè xung tôi nhầm cắt lại tít cái cây trong bằng bắt phiêu cây cơ thì đó bằng kia bị chui nhặt cơ chân á hay dồn tam sầm đây rồi bọc trong cru chộp cháy đại kê tay tay tha miền tây nè miền đấy để bằng quân nhặt cơ bằng quân phong chun cá rồi tha bị ba rồi bọc trong nông pin những lỗ hôn sai nữa quạt trong bằng bắt phiêu cây cơ đồng cùng ai miền nhặt cơ mong quạt chun chân nhỏ quạt bằng bát phép cây cỏ để thưa vâng chẳng cái hai tham bơ khô khơi và lại phun xa như này để quạt trắng đình chôn cây cỏ trên mi tế hãy u thế tế luôn này chị nè miền hãy su than nè miền nó rô xi mình nè cái bong phụ kêu chọc chơi được ăn năng kêu mà chẳng muốn to để quạt mi bị xin đi luôn này nè su than rô xi mình nè nè mình rô xi mình po rót mai mình tơ rô xi mình âm lịch căng nè mình tơ rô xi mình hay nè rong chặt để quạt bao lụ ơi po rót mai sập nơi mai nè rong chặt để quạt bao quạt bạc hàng thông thông phô nhìn nhiệt than quạt bạc hàng lụa sản liệm phía ấy lụa ơi nè nè thay mà tên nhỉ dùn mà tên nhỉ lao mà tên nhỉ ọt tên cứ bố rõ mà chẳng dưỡng nghe chỉ chôn cây cỏ là tên quát hát ấy mà còn là mơ nghe dưỡng à nó nhưng dưỡng chồng mà chạy đàn chẳng ấy và tên anh ấy chung dưỡng dưỡng cứ chỉ rưỡng ruộng để mau bị rốt để thua ở bố rõ cây cỏ chàng tam phát bờ nhạc cỏ nó có bóng phun đuôi hai được nông nông chầm nay nhang là bò ấy văn pra sọc bạc giang nó nơi bê để quạt chầm nay quạt từ tinh hô thì ấy quạt ban băng phun ai từ rập ai từ rập nuôi cả hai cái bóng bà chắc bắt mà hô bê bóng chất cái công tạc phương mà bắp phương ba cái có phun chô rọt ba đây chà chà mu mà tô mà ngáo có bô rọt có chô từ sang mà tô sang mà tô mình sầm lấy bằng pẹt để dương pẹt nó cứ sợ tại nẹt bằng phun hay hướng nó vì admin ấy đại po rót mai cái cọ bằng phun ấy miền tại nẹt miền luôn ấy nó cái phun bọc lưới bọc ấy bao cơm phun nó xua tại kêu chọc chơi từ ngon nó cầm phun tại rô xí nè bao sẽ kha sả lá nó miền bằng phun nó đại vô lưới vì chỉ một rót nó xả ra mà đấy không say cái đó đại dương rô xí ban chỉ lưới ấy thử thì miền receive hay receive nó cứ tới tận tới vô thua phun ấy rót trong nam xua tại tại mai những thua chừng đó nó pe đại vô lưới vì sơ riêng hai đại ba khu này chỉ khá sẽ là vô lôi bị sơ bay rồi buồn rồi nữa xua thả mình băng phân cho đó ở đây xua ở đây băng tập lại xa lại xa là tục nữa nghe đã chua ghi bình nữa nghe tập phân nữa nghe hay bỏng và tết cái đó là con sai thông mình chẳng muốn tiếp có mình thay con khó hẹp của nó vì chưa bổng non bọc quạt và ta bổng non bọc quạt nó vì ai chỉ cầm bất mục phi xâm rắc thuở quạt bắt băng làm lái nhập bê kia bán này chăm là con sai nó bê đa và tết miền chôn cây cỏ trắng nè nâng ấy nè to su cọc là cọc cho là xá rộm rồi nhá hai ấy kẹ đại dương dương nè khai mà chuẩn luôn cho chất bằng hai lúc phim xá rộm mấy tháng nè xá rộm rồi chết miền hôm lên trắng nè mình men bằng bắt bị bông ôn cất thà chết tên nè miền này và tay xua thật phụ đương đại bắt cam ở xá rộm rồi nha ô xá rộm rồi đại chui nhung tê xá rộm rồi miền ấy ở cha đại chui ở đại lên lúc cái ơi chùm rơ ở hai tay này chẳng màn chẳng hay nè nơi ở xá rộm rồi nha bộ tại dương dương man vậy chẳng đứt bóng ở bóng đằng này nó sạc không mà rốt ở đây này tại dương thua ca nghiệp ban prạ khai ca này chả dương bóng phun ca này chả bóng phun ta chui ấy chui cái cơ nó nhẹ đại kê miên lôi ảnh khám kê miên côn chả lôi kê chai một cục đảm bây ơi nhẹ nó miên chỉ phiếu thu thi ai cái rô nơ mùi kia bàn hay nhóm dương là rõm năng bóng phụ nhóm mà ăn bạch thì bố nhóm miên lôi ấy rọt kê chui nhóm đứt kia chẳng nó bê để nhóm miên ca nghe nhóm bóng tạ chôn rọt vinh nhóm miên rõm thang nhóm thảo thử ca chả nó bóng phun chả nó ở bộ ấy pe để nhau ăn mấy cái chua nhau này nè pe để nhau ăn mấy lôi nhưng mà ăn mấy cái bốn bao nên cái chua nhưng mà mặc hai chết bà con được lá cái chua nhưng tặng tay một hôm tay à ha nó chết bà con được lá cái chua nhưng bởi dương miên côn muối đó chết pi bò được lá thì cầm miên này nhưng chẳng hình chẳng á chẳng vì cả chỉ cá chua khi này tao bên tao nào hay bởi dương ăn chua hình chẳng ở khi này cây cỏ khi này slap à hay khi này cây cỏ nó khi mềm chẳng cây cỏ nè được nhau mà từ bốn chẳng nhau mềm chẳng ăn lôi nè và tay dương mà thì muối dương toàn ban score cùng cái bà ro
dương ắt bà bá dương ắt toàn ro ca nghiệp man dương ắt toàn minh diên chùm ni dương ắt đăng pi mà show bài phơi đầm na phía xa dương được sao đập pi dương ruột pi mà ngày tới mà ngày được dương riêng nha đang dương riêng đấy dương đăng pi công kinh che dương che vậy vì sao anh lại khai ai ro ca nghiệp man dương chấp đá bằng pin cái tập cái dương hay xua tha và tay cao mà chưa dương đại minh cây cro chia nâng tam đại ba cả ao po rót miền ao cả hành chân on đại miền rong chạ hơi ao po rót thưa ca cầm cron on đại miền phôi gì nè tha đại miền hang ao po rót đại ba luôn này hay chui luôn này à nên đi hả bông tinh té rót cái chui tiệt chà nên và tay dương đại miền rót đại chà nên nó đưa nó rót ở tay áp vót xây cái đại ao tập po rót cái trong bàn cứ cái miền ao cả ao po rót cái chưa rồi ao po rót cái thật rót cả nông lịch luôn này tại đập bê nó cam phải chi dương admin là cá hay bông admin pê lên cứ ro đập bay ta mà gặp pê cả khuôn ai nhỉ hay uột thả khuôn ai chi bên đây nè miên hay kru châu chơi nữa từ đó xin được cái áp bị vọt cái đã luôn cái áp bị vọt mà hay khuôn ai prang sầm nhảy toạc sầm bắt thoát phong trong facebook đã ở thì phục lô khơi nữa ở cái khơi na côn khuôn ai côn thằng đứng nom ấy pê sẽ co mà pay sam sầm mưa lán hay ở cái thang khuôn ai nữa chi bên đây nè miên men cái admin chẳng nghe lộ hôn sai và té đại kia mình sẽ cái chữ lưng kia mơ tại ca non trên non châu tụm đánh bao dương những cái đơn dương và té nè biên được cái cro bạn hay hay cái mơ tại dương ta dương chia và té lụa cầm láng cô là cắm rư mui cái dương chia và té đại lụa và chạy cái té dương chia và té đại lụa cầm láng cô là cắm mấy dương mình và té đại lụa và chạy cái té dương tinh chạy cái té cái lụa cầm láng cô là cắm mấy kia bạn chỉ ca cọt một quá ở vậy đại ôn bàn rìa rọt mới tới sụp hạt hay chỉ cọt cho mà lên cả đường tới បាទចា៎ហ្នឹងគេតាមរយៈការរៀបរាប់របស់ប៊ុនរងដែលបងប្អូនបានរៀបរាប់ពីដើមមកខ្ញុំក៏សង្កល់ឃើញថាប្រចាំភាពគេហេតុផលនៃភាពក្រីក្រក្ររបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនមែនមិនដាល់មកពីការខ្ជិលច្រអូពីត្រាំម៉ាដោយអ្វីដែលគ្រូជោគជ័យដែលជាមនុស្សរបស់ជាធនធានរបស់លោកហ៊ុនសែននឹងលើកយកមកនិយាយទេហើយមិនមែនថាពលរដ្ឋខ្មែរដែលក្រីក្រនឹងគាត់មិនបានចូលរួមចំណែក nông ca bong buôn bong tạ nó còn mình men nai bộ ấy bộ quát luôn nới tụi bây quát cây cò đói trò ca chậm nai là bao quát cứ sắp tài miên ca nơi không nó bong buôn hai đôi chỉ sạch còn trong ca cây cò bao quát nó cứ bị chụp rập con tài mà đòn cái đôi chỉ ca sẽ co dướng đôi giờ ôn mang đi rập mình về chúng ca chẳng quát phải là tập hợp quát tới phải là thơ tay chúng ca cả sự cam ban buôn ban sự đại ban ấy máu chúng ca ấp tiệp xa quát phải là ban ấy ấp tiệp xa là hốt biên mà nói từ nia kia tôi chụp bẹ bong chụp bẹ ấy nó mà không chết chụp nạ sóc tôi thôi chỉ cầm co lụa cầm lang là sọc kì hay chun ca nó là tập hoa lắm nó bẹ đại ban ở tiệm xa hay chưa mà ở tập cây mai thôi chỉ cương cả bong cương tập nát cương miết cương ấy cứ thắc cái áp chui dương là xa cái áp trong ai mai miên chi và phiệp thu thì bà cái nát mai thu thiết cái bị bác không cà cục cường anh ấy tôi chỉ xa đại chiến tay tay lưu cái dây thà chút xa phe nó can nó cà đặc non và tê và hồn sáng cứ thơ ai mai khai clean clean của Samsung bảy sáng khi quạt đặc non tăng pi bật tay sầm bô tại đây sầm bát thò mà chết ăn được ngon bật tay miên sầm mót ăn bảy prào bật tay miên từ lên miên băng miên búa ăn miên tự prào bật tay đài miên đam chơ miên prey bực xa rất cứ tha tăng pi khăn ông bay miên rai miên ấy tay chỉ bật tay mũi miên cà phạt khan à lấy dương cất mơ xong bay ta sập cây á bây giờ bật tinh bị duôn này bật trong ban đây thang cứ ta nào bảo mai thu thiê mai cọ mai miên chậm nét đó kia bị bạn nó cà cướp cướp bị trong sọc dưới đây máu mình men pro chia po rót mai drama mình men po rót mai chơi chỗ ô rồi có po rót mai nâng sầm bắc cái tập về đường đây ăn cướp ấy cướp bị phát chia ca đi ra ăn miên quân ở thọ nó cà prà bị xá choan chi bả mát mờ nghe từ lư bong ôn bồ rót khmai đại quạ cây cỏ đại xa tại cao cả đặc mạo bảo hồn sáng kì trong ai khmai cỏ chặt bà nhưng mà ở bên rong bên trong bậc thang mà quay bị lư nông tiết tiết chặt bà ở nhưng bẹp con mùi ca đại quạ dậy phía xa đã bảo kêu chụp chơi phía xa nông một tay cầm chia nâng nhưng xôm ở bồ rót khmai nâng kịch mờ lan luôn ai nhớ được nhưng gì bị đam nhưng khi nãy trai đã pi dương từ riêng ở sài lai chứ mà lục hồn sáng đang thà pe đại riêng ở sài lai che khắng á có ca ca phạt đô nâng nồng máu được nè chẳng bằng khơi nhé để biên cái đạp bạc sưu chiên nơi khăn ông bà tế nâng quật hàm đạch hát ở đâu nhảy rương khăn ông dô bài nâng không sẵn là xua than lơ phục lô miên bà tế nà để miên chạp hàm bố rõ đó nhảy rương dô bài không sẵn là vì ạc miên nè nâng á phố ta tư của lại nhạc rương chạy chàng ta buồn rống xong tôi nhầm cắt của nâng quật hàm ta cái nạp bạc chàng tế cái nạp bạc quốc sở rầy
quạt chăng quạt cứ lục hòn sáng cứ chập đầu lơ mọt quạt bài nằng chăng mình chỉ dựa ở đây chỉ đái cứ quạt tới cầm riem tăng bị kêu nụ dụ sờ lại phụ quạt đang thay ca phá đồ phía trái quạt chăng mà pizza này sơn đây chăng quạt chập đầu thấy bà con áo rum nó không sọc mai dương á bông phôn triệt thiệp mới sọc kê cứ ăn bàn này mà đồng chăng mình đây thay dương sai bà con áo rum mới bên tay nhưng sau mày là tập tiếp dạng hỏi nãy cái dương tự nhiên từ của ấy hay tại cái này dương riêng những bài cái này luôn này được nhúng nhúng cái riêng nó không ai này tại su thai đấy bạn nhúng riêng nhưng mà sẽ lạnh bạn chăng nhưng mình chẳng cả lập đồ tại dương miên chấm này đơn nó không luôn đấy cả à róm này cao lập đồ chăn tẹt này cao lập đồ nó dương miên được luôn này dương ắt mơ khơi được con san áp bị bọt tê khăng tê đi buồn là pena cái dương riêng dương mi cả sao chiều tại cái này dương sao chiều dương nó lơ bẩn này internet tại cái dương nó lơ bẩn này internet dương bạn đơn tháp bị bọt tê chết kháng ba đo của bạn nè สหรัฐอเมริกาดอกกระดาษนาประเทศได้เกิดจุลเลียนปีประเทศไกรกรอมาประเทศริจิมรานั่งแบบปนนาประเทศไกรกรอมินชรานได้บ่ยังมีพี่ประเทศนั่งเกิดคำเงือบปีสุขลุ่มเนื้อสังเครียมเกิดคำเงือบแต่บุญพรานชนะไหมประเทศเกิดปลายปลัวเตอร์จิประเทศมิสเซตเกย์ริจิมรานแต่ไปยังเงือบจึงสายจากชนะไหมปวดรอดในแต่ไกรกรอมชรานแต่อัดตะปราในริจิมนุ่งเป่งบันเดอร์สหรัฐอเมริกาโจไบเดนและปีดมนายมาได้อัดตะปราโดยอัดเมียนด้วยท่า ไปคลาสยืดตัวสกอตทำอีกอันจังแมนปัตย์รอดอันยาเนี่ยครุกรองเตรียมหัดพอลฉบับหล่อเอาไอ้ปูรอดดังท่าเดี๋ยวไปลงคนสานใจมาเสร็จปูรอดปลาปลาคลังไปไอ้น่ะเตอร์ปลาไอ้วิ่งอัดวิ่งอัดเตรียมเตอร์ดำน้ำใส่บกวนให้อาการทัวร์การบกวนวิ่งอัดเตรียมเตอร์เตียงได้ประเทศยืนจีประเทศได้มีตักสาบทมยี่เกนอาเซียนในพ่อหนังยืนบังเตลีจ้ะบ่า อันนั้นยังเกิดมือแต่ปัจจุบันก็ยังดังหาประเทศยืนในโครงการนั้นได้ให้ครูจบใจยังบางคนก็อาจเป็นครูภาษาโครงการเปลี่ยนบางคนนี่ก็อาจบางเรียนในครูภาษาเลยผู้ครูภาษาเซ็งปีครูทำมาครูภาษาเรียนปีเจ็ดสาเรียนปีการตกลงไอ้ทำมาแต่ไปครูจบใจก็ขวัญแต่ไปคลาสเนี่ยคลาสเป็นบัตรปีสาวเลยให้บัตรปีสาวนั้นก็เบาประเทศบัตรปีสาวก็ได้ยังเคยครูจบใจจะเป็นเลยเกียร์ถือฮานะครูจบใจคลาสเออก็จะออกงานนะ ก็จีเนี่ยมีนนะก่อนหน้าเกทเวอร์ประปวนนั่งเมาดับใบไอ้บองโอนมาจนนวลนั่งเตะจองปมคดีจิกรมให้กิสงีสรุลขนมกาตกรองให้กิไอ้บองโอนนั่งแต่บอกประคมายประต่อติดปีเรื่องการโรซีปีเรื่องไอ้โดยปุ๊บได้โลลุ่นจังบองโอนแต่งได้โลนั่งให้สู้ทากเกบานอภิวัตโดยแต่บอกโดยแต่เกปราบอดให้บองโอนมาแต่ใช้เลยแต่เนียกี้แต่แต่งได้โลนั่งให้จังลุ่กเกะแต่งเป็นเตะบอกเกะแต่งขนมดำลายแต่เท้า บางคนขาดให้ไปยื่นตั้งสู้ทักเก่งใหญ่ไม่ใช่บางคนโอเคประกาศภูมิทำไมเกี่ยวกับการซาประกาศซาไม่มาโปรดขมายยื่นมีแต่ปันนั่งนั่งจ้าโปรดขมายยื่นมีแต่ผมปันนั่งนั่งมีลอยแต่ปันนั่งสมัยใจรถอัดไปบ้านแต่รอลอยกลายประเทศโยมาโจลเตะรอลอยแต่มวยโปรดขมายลุ้นไอจิจุชิมยื่นมือแต่ลุเลไหมยื่นใหญ่บ้านลุเลมวยลุเลนั่งก่อเชื้อจมโนบอกประเทศไทยเดไทยยื่นโยมาโรซีมวยประเทศยื่นไง อันนั้นวิจิอันนั้นยังดังบาร์ได้ท่าประเทศยังวิบัติบองลอยเตอร์ปันนาจูลอยจูลปันนาอันนั้นยังดังบาร์ให้โดยลอยมีนแต่มาลอยเลียนนี่โยนใจขณีปันนังเนี่ยเอาขณีมีนอย่างไม่บ่มลอยมีนแต่ปันนังอัดมีนลอยทำไมจูลเพราะนั่งทอมบาร์ได้ฮะบาร์สันยันเนี่ยโรซี่บอกไงนั่งเกี่ยวโรเคยบานปันนักขี่ลุ่ยใจปันนักขี่จันทร์ปันนักนั่งดังลอยจันทร์เนี่ยแต่เดี๋ยวไปนี้ดังแต่ใจใจให้โยนใจขณีอัดมีนลอยโจลเพราะนั่งแต่ยังรอไอ้ปูรอดยังมีนแต่จุดไหน
sống tới nát đời xa tại bồn rong về vì riêng chầm nô chầm nai ca thả bàn chầm nánh nữa hay nâng kẹt tương nâng ca riêng sâu ta mà dẹt xong đây nhầm lực do tay mạ toàn ngày vì cru chục chơi vậy đời xa muốn nó cứ bồn rong lực do bị cru chục chơi nó đây ca của họ bảo prà nâng thôi mà đá trong cru chục chơi nữa muốn quạt bàn khai thì chơi cru chục chơi mong cả đào vào khô sna bảo prà kia nữa có quát trong cắt ca sắc sát bị cru mà riêng xét là quát bàn khơi cho cru chục chơi quát tập prà nhẹ đây tập sna quát nó bằng lôi quát mà khai bay rồi rồi còn mà con rồi prà rồi rồi pì rồi nữa quát ha quát nó cru cứ chia nhẹ cro quát ở trong ai côn quát nữa tới riêng chúng mới cru tế khai đòi cro và chắc con quạt đây tôi nhé anh nên chậm nè đằng ấy ai tay cho kêu chụp dây bàn này ấy lại nâng mũi đại dương thơ khơi mơ kha miên kha khát ca của họ bọc prá coach con mình tên bọc kêu nè khát cái miên chi phim tu tiên nè khát của kêu cái đó và tay đây nhưng prá bọc mình chẳng biết là kêu một mắt nó về để kêu mong riêng dương kêu bàn xong cắt kêu của sao
cái sao nó cái khoa rừng nghìn rồi bà sân trên này anh chỉ côn hạt thay này trong thời kêu biển còn này anh thời từ từ đi cái sao này xem nhà bắt tay cam chứ cái sao nó cứ cái riêng nhưng mà đăng cái riêng này khai và nãy đăng là kêu cái tên mình cái sao đập bê dương chỉ kêu chụp chơi nhưng còn là miếng bắt bị sao tích tôi thấy sơ tại bà dương bị phía tới Rosie từ mũi này cro cái ai thế Rosie chỉ mũi tần chia bộ rót luôn này thế bàn tay luôn này nó từ từ mờ nghe bị chia bộ rót luôn này thấy nhẹ đẹp lắm nữa nghe câu mình riêng tiếp nhẹ đẹp đau lên chỗ này đắng á bà nâng ngày đẹp đẹp đau lên chỗ này đắng hết như vậy chứ kêu mình riêng cái mình kêu sao khó bị dương nhẹ đẹp miên bạc bị sao bị khó cái này phù mà nhẹ mà nhẹ như là ai mơ nghi cái này tôi máu được nhẹ miên là nhẹ cro đây là sao rồi chứ anh mình là nam mơ nghi cái này ở vậy để cái thưa bán cứ có rút chấp bắp được cái này đập bên nó không sốc mai dương ai chỉ nhẹ miên cứ chi tròn dương này mà đâu ai chỉ nhẹ miên cứ mơ nghi nhẹ cro hay được cái lên của play nó không ở tiktok cái lên của play nó không ở facebook instagram ấy thà nè cái đó chạm là khó hả bông cứ thế nè miên cái che rồi đấy mà là hột cái mơ nghi là hột hay đôi dương dễ dễ che cái niệm ở chất mà máu đấy bị đặt cái đó mà mắt ta không một tay cam chia dương mình mẹ mau bị bột cồn luôn ai bồ rót luôn ai nhỉ cứ mau bị bọc quan mau bị cạn luôn hay quạt con tro tê để quạt ở tầm mơ nghi tháng ai cô nó từ riêng mình kêu nó nghe bột cồn nó cõi cứ chỉ ca môi để cạn nó tầm mơ nghi bọc quan áo rung luôn ai thế này cái bật trong khối chạy tạc luôn ai nhỉ sao không ai đi ra đạo ba nè cổ cổ ngay nâng lộ hôn xa đến cổ cổ này chạy tạc luôn ai hay bố rắc mai mà chỉ muốn dương cua được khoáng nhưng cua đã đấng hóa cho rung bọc nó không cạp lạc đồ nó bê kháng mục này bà nè trong một trăm đi lời dương bia chết mà màu hai nhưng trong ngồi buồn rong cái năm nha tạo đó bóng ôm chưa bố rắc mai ta mấy mên cạp lạc đồ môi bật bọc cọp tam lịch thị bịa thập tay hay ao dương miền cao lạc đôi chi bịa phết nông ca ruộng nội ban xóm rôm khai thano của máu đôi chi sập ngày ní cứ thay ca ruộng nội bà bồ rọc này dương cựa miền phết khai thano tê hay dương cùng ao tha chi khai ta xóm bịa phết khai khai á bị trong nhân trong ao buồn rong chui trong nhà thì xa sầm lệ thì xa bao bao ôm khai tha dương tự sầm lại chết chẳng mất nên ngay mà phải bay khai bằng quân đi chả sầm trường bạn sản phẩm nhóm cửa miền ấy làm nhà trái này cứ còn là nhóm trong làm chỉ bộ tham mà dân chỉ bộ rõ là đâu thế à vậy để bóng ôn chụp sập ngay nâng nâng không phải cam chiến bóng ôn nâng chụp từ đá nâng ở miền ấy đi chìm đá lên thì nâng gì tại bảo bóng ôn bắt nó thua cả là đồ ơi cái nạp bạc xe là mà cái này dừng dậy trong tới cái nạp bạc chia tập tay nâng không thể cam chiến sập ngay đây dường mơ tự khơi thằng ai chui bị chia bộ bán xong tốt cứ cái nạp bạc lương tiền chẳng bóng ôn đó cho nó cam là đồ hay bóng ôn cùng pay khai sinh kriêm pro từ thời dịch riêng mùi này nát bảo cả nạp bạc lương tiên chia cả nạp bạc mai này chỉ cả nạp bạc bảo bồ rót mai hay dương âm mình có lương âm mình ấy thế chẳng lục hôn san có cầm riêng nó có cầm riêng đặt khnì quạt nó có cầm riêng đặt khnì quạt nó dương cũng khoa dương đơn đặt bạc sao cũng cầm riêng luôn mà cho vĩnh à nó có chia thọ đại xu thạc quạt thưa dịch riêng mùi bị nè quạt bảo bánh bồ rót luôn ấy bảo bánh bồ rót đại bảo sao thưa ca là đâu có ăn hiến đi còn cái quạt cầm riêng hay đặt về dương dương khác nhưng ở tập bảo sao dương tập bảo sao quạt ở nước bị chia cả khó chẳng đập bay cùng ao bong ôn chụp rừng kho trái trái tiết bong ôn cùng khoa tập bắt chân áp miền này đăng tham bong ôn trên này phủ nó không một tục chân áp kẹt đã camera ấy bong ôn còn là cú thịt mùi tới chọc hay giờ đã không được chân áp tới kẹt đăng tham bong ôn bắt chân này cùng thầy ca sầm lót cùng riếm bẩn lái ấy nó cùng thầy cứ kẹt đăng đặt hàng chân bong ôn tới tăng chân thang p để dương bắt chân áp đây nè áp miền này đăng dương gì dương bắt chân áp thưa cả các đô cứ chỉ đường mùi để lo phật phủ bật sân dương luôn nó sập ngay bong ôn nhẹ khác cái là ru tá sọc mai mầm po rót mười nang ngọc bật nấy dương ru giang lủng ba dương dương trăng ru nữ không phiệp thái nô sầm rum dương trăng ru nữ không phiệp lủng mai chấn xong thua cá bắt nó thua cá lập đố bắt nó lại cái nạp bạc lương tiền chả đời xa ta lấy đi dương vì mình đi về mà màu hay rồi xong ở quần trai nè cả bỏ sai bàn nhạc bạc bái hay sắp sai khăn mình tên là miền bắc miền ôn tôi chẳng phát không cả mà cho luôn cả bỏ sai này hay có xong đam nha từ đó nhưng xong đam nha từ thay vì lớp ôn mình rồng tích từ đó bằng ôn bị chia bộ rạc mái chả cứ xong khăn khăn mình tên ngày mà phải bay khai bằng phê lớp cứ chia phê về lý tại bằng ôn trời xong rạch không cả chơi rồi cả nạp bạc mùi đại chưa cả nạp bạc cứ cú bị sốc tôi còn bỏ bằng ổn chỉ ca sập lại mình chụp bị sạt bằng ổn bắt snap chun cái nạp bạc lương tiền snap đồng bằng ổn bắt snap ai khôn anh chui khôn anh làm bây giờ nào cút là bỏ bằng ổn làm bây luôn nó phết thay nó bỏ bằng ổn riêng cũng ai luôn nó đưa vào ngày đi về từ nay na thôi chia nhờ cái thao lụa cầm lang thôi chia cảnh chặt cái nó sau kế cứ tha
dương chúng ta tự bắt bằng chữ vật nơi sọc kê này chẳng á dương từ ca mẹ đặc nó mũi để kết cú bằng phí sốc tục và của chế bộ rạc mai xoay rõ ca nghe ai bằng ôn bên ca nghe thua nơi trong sọc trai thơ mạch ta phải cục dịp sạch đâm bay chui bởi tê chết chui bộ rạc và chẳng tận áp bạc lương tiên cứ chết đây dừng khâm trong trai đó bằng ôn hay cứ sống mắc con bắt đầu là bằng ôn bởi chế bộ rạc mai để bàn tam đàn sẽ đáp dương khâm trong pin nè bị đàn và chóc hay có khôn bà bồn thơ bồn rống ban cho đồ mà bỏ sai nó ở cả này hay xong chuyên post sau khi là ở cả này sẽ xong ở con trang xong chuẩn bị liền.